Paka osenik nanoknat singil taitliknat ninkopkilmapi. Ainiamakla sasnat nanoknat. Tamelkla angkoknat nanoknat na nimpasmikiklamata nintom matnek angkokpopit na tamen. Apkitlingakmikmata entlet apuenikam na nimpasmikikla nintom. Kan qaqliqliqlinsapis qitata katufaay. Ik'ay anukhumachini sulpapi niwaqli namhayu. Namhayu papi niwaqli. Taqtaqluqpa ik'ay hayu. Sinawqatispa. Sinawqatispa. Sinalti ik'ayspa putichiqlanka niwaqli. Ku qawqhasa i kaqi. Qatin leytna isis ch'iyaqlisa chi hihup. Hihup tich'isñasuya lhamqala anraqlam paltuj ajut aju koqiti ik'ays hawna santo. Taqti ik'ays anukhumachini sulpapi namhayu. Nuestra gente llegó al Chaco en el año 1930, fundando aquí la colonia Fernheim. Nosotros somos refugiados de la Unión Soviética. Tenían que huir de este régimen porque no hubo salida en aquel país, o ir al destierro o escaparse. Y un grupo de 5.700 personas logró escapar en el año 29 y llegando el año 30 al Chaco paraguayo. Llegando aquí, nuestra gente se encontró con una parcialidad de los indígenas en Jlet y aparentemente eran pacifistas y aparentemente los recibieron con asombro. Y nuestra gente los miró a estos nativos y en realidad despertó un sentimiento de valoración a esta gente salvaje y en los primeros días, en los primeros años ya hubo íntimos contactos con estos nativos en Jlet. Desde este tiempo, los menonitas juntamente con los nativos, sobre todo los en Jlet, hemos convivido. Y llegaron otros grupos, sobre todo los Nivaclé del Pilcomayo. Se acercaron, se ofrecieron como para trabajar en la recolección del algodón y en todos estos quehaceres para aquí ganarse su vida y ayudar en la construcción de una cultura y una economía aquí en el Chaco Central. Ti xa te te yefunex ja iqawqalhe chit aku'mam'e noqeych'e te te chi yefunape santo chit aku'mam'e kiqawqalhe iqa jawi'sex tan kanwaqlhetex tan kanwaqlhetex ja iqawqalhe xaxti tajapite chiqajapu 3 hectárea pa waqlhejapu 4 hectárea pa waqlhejapu tan kan tan kanwaqlhetex jawi'sex. Woti yefunex japu niwaqle qa'sikipu 4 yefunex te ujpan iqlanxim iqlanxika te elfetayo panoqex tajawayan tayuk tletjumnex ta tajawayan tuk'awjate chi chi tajti autista pate waqanaqaljunex te chi yefunex japu niwaqle jaya yefunex japu niwaqle safpi santo kawa iqawaqalhex. Aquí en el Chaco Central, los indígenas y toda gente recibe seguro, seguro su salario mínimo, muchos ganan mucho más. Existe un alto porcentaje de personas adultas, ¿verdad?, que no trabajan. Entonces, cuando te metes un poquito más a fondo, ¿verdad?, y le preguntas a la persona que trabaja si recibe un sueldo de acorde al sueldo mínimo, por ejemplo, te das cuenta que no, te dicen que no, ¿verdad? Te dicen que reciben medio sueldo. Aunque tenemos que ver que hay una diferencia cultural y también económica entre los inmigrantes que llegaron de Rusia o de Canadá y la gente que tal vez se acercó hace 20, 30 años, ¿no? Para nosotros es importante que convivamos. Siempre he convivido con nuestros amigos indígenas, son nuestros amigos, vienen a nuestros patios, ofrecen su trabajo, a veces piden limosnas. 10,000, ja' xe 5,000, ja' te chi ju' ok tlax tja' hospital. Noq tan xix ixmoj k'alna ja' xe ch'ista. Poco yal te chi ye'cha, pisom tuk. Yuj oy alna, mina, to'tel ja' ya, ja' noq xi'. Ja' general Chech ja to'tzijo. Pa noq jnomel aq ech. Ech to'tzi, pues ka nim ja' pa ruatzi ni os. Ixta t'ojoj año jexin estoya. No pa t'ojoj. Nacho apro ka iqles tay eno kutjat. Qa ajtiwoy ch'e'ni qachi' patz'in qapun. Nisa' jup intejacho ch'e'ni ka iqles. Bastante tay jup xtuka'niwaq pasichis. Jesucristo, Nosotros pensamos que aquí esta convivencia en el Chaco surgió también de todo este movimiento religioso anabautista menonita, que entendemos que la Biblia es la base. Y por eso en los primeros contactos con los indígenas no solamente se pensó en la salud y en la educación, sino también en aspectos religiosos. Gente indígena, igual que la germana, aceptó la fe en Dios, el perdón de sus pecados, llegó a ser bautizados, formando iglesias, y ahí entre los pueblos indígenas, en todas las comunidades tenemos iglesias cristianas vivientes que están proclamando el Evangelio de Dios, y nosotros creemos que esta religiosidad, esta fe en Dios también hace que aquí el Chaco Central es un ambiente de paz. Te palabras nafa. Ni wa hata shinsa hatiyo. Riloqan aslan is aslan qet. Iqlesa taqan iqluktifan kat ik. Et aslan aslan. Wa asin atat anoqi. Me palan atahi qawaf itsi. Puputun in manla. Qaska ya manla qaska aslan. Amma nletsun. Paretita. Noqoqesta. Tsiwanista kalet el ali kawi hamon sayet. Noqinaqla paqanina sinoqi. Tatiyo. Taqlawni noqi. Melqasta wamatqasta naphunsa. Isi kalqli. Tanaphunsa. Melqasta naphaspa taqan wanina q'uqis. Sa. Am. Hankat ek'ojaqliptis jiqliksataq. Jaume japi santo napu. Qhachu si chata faro qillfani si sharpaqata. Taqti jawan japi santo tilankumtis. Litlani si kwa tukusi tiyamut. Nacha lipqalmanxas ambalmanxas. Patana jayta julin japi santo qayiqhu. Is aw tan qasaniqhu. Niw owisina papaqaqniqhu. Sepalu jaw upayaq. Noqiti noqiqnam. Janam noqi. Fantastic chi mamahatesh. Chi nit'eshim t'arishiqa ritfani shalach papu. Nashesh nasi tit'esh nintawas shanta. Si shashan isnatish ka pati isnatish laihayash. Pati isnatish isnatish. Puti noqinam apete. Misioneros pishi yantina. Tis yahas natset rishika. Tasiti aplicar placer como que te las natset. Cuando recién lleguemos aquí, los menonitas nos insultan por la religión. Demasiado nos trata mal, como cualquier animal. Armamos en nuestro lanza indígena y no le querían saber nada. Dice que satanismo, dice. Yo proclamo esta noche que Cristo Jesús vino al mundo para salvar a los perdidos. Y te dice, yo quiero que tengas vida eterna. Yo pagué por tus pecados. Yo resucité para que sepas que la vida eterna es verdadera. ¿Estás yendo camino al cielo o todavía estás yendo camino al infierno? Hay solo dos destinos. Hay cielo y hay infierno. Uno o el otro. Y cada uno hace su decisión. Awa llechjunax axti nampqan tz'ejun xpiqles hijo iwa chamal ri soltera wa nax koqana jo'lixen pap piqan tz'epen xlo como su mamá ri soltera como wixqi jiyasel wixqi jo'qan tz'en chinawa esa es no es q'us qaq tjach qaq kunx pap qan tz'en awa kunx qanen piqles awa iwa chaqlaj piqles kunx penwaqli qan pex qanen piqles ahí hoy está con él awa. Yo soy una callejera, soy una prostituta, pero nadie no me juega, ¿verdad? Me trata bien, me ayudan, porque sabe que tengo familia luego, ¿verdad? Él es el que te cuento a ustedes, porque lo menos no piensa a nosotros, no ayuda a nosotros los menonitas. Taqtiniwil ixqiyaqtipi policía. Wil ix ja jatjil pix nchin stz'uy xa. Tanqa chin stz'uy xa. Jix in tlax tan patata tanqa chin ch'iyaq naq afan xa awach. Yaj t'ixq naq afan xa. Taq tiwoti kanun ti yome ti tayax patlech patey. Qechech pat taq juqalech qana yaj xin kalan k'u. Isasien el xatech. Yaxien uj ti yaxien. T'kuixanin, t'kuixanin, t'eb qifanxix. Patlech kuboq patin, lech timan patin. Apel si to'itxa ti qakli, yaxi to'itxa xta. Jatol peji xay 2014 jtol xeji yax. Uj ti tzqloyit pa, uj ti tzqloyit. Cha'weniwu wat. Oy te snayiwnus. Te tawujuya. Wenal junach. Cha'wayeniwu wat. Iqaqloy ixatech. Saskop qa kal junach noq ixtem saskop ti junach ti tz'ib kun k'oya. Kay fetatzi junach ti ampaqajtuj k'oya. Noq ix ampaqa chinan chajilya. Ix ti k'iqlixana. Tres ix nax azúcar, arroz, nax taka hierba, limxi, ompapa. Qajti tawi'jatay tem nachanqa nas kumjiyex taka jasnatixin. Oy tjem inixat ch'tex ta así nomanti. Así nomanti jtim inkay fetatzi patzikuyen niwanen jaxti. Niwanejo. We'lallatujitosij. Tz'ixamix noqixti jachjixch'ti jadiwujyan tletlanokexi, tletlanokexi. Yepa, yepa k'ojepa, yepa k'oje, k'ojex eyichakajasnatix. Tenemos muchos pacientes que consultan por problemas respiratorios de todas las edades. Después, parasitismo también tenemos bastante. Si vos te das cuenta, la mayoría de las casas ahí el piso es de tierra. Te estoy hablando de prácticamente más del 90% de las casas acá. Generalmente te encontrás que hay una sola pieza, ¿verdad? El hacinamiento es otro de los problemas que tenemos. Hay una sola pieza y viven 11 personas, ¿verdad? Con ello también encontramos que el baño, por ejemplo, que usan es la letrina. Entonces, así, muchos problemas respiratorios, parasitismo intestinal, mucha enfermedad, diarrea aguda con deshidratación, dependiendo de, ¿verdad? Kanenko kay malkay otnonak na salud. Awan hek nang yapon kana malkanenko salud. Ay yam apahim pasmak ma hospital. Ak temak la IPS. Ak waik mo kelwonak hay. Nenko nang yapon kana malka. Ore roguereko peteĩ preocupado avei ha'eháicha ni el estado nog̃uahẽi ore rendápe ni gobernador ni ni intendente ndoúi ohecha ore comunidad mba'éichapa rohasa necesidad a través de la situación sufrí la indígena porque a veces ofalta la medicamento, a veces ofalta la medio sector ndaipóri medio ore ore rasy no no moõpa rohóta mba'éichapa rosẽta porque mombyry ha mombyry la oĩ hospital ha ndoroikuaái mba'épa rojapóta ha roperde la tiempo ndojehechái rupi la ore comunidad mba'épa oĩ mba'épa ojehecharã. Awan hek nan akyapon kam nam malka ewa lok ak nonak kelwana met kena tamka ay nyam akla ning met ak mata sika met ke piap mak eka itnek mata alpas mam ak nonak apiama apiata eka hay ik nonak ningko kelwana ningel tam ningel wanyam sas ningko hay. Wan lhema mepken atam ka kay malkek nin kohe. Ay nyamak lha. An lha mek ma asika mepke piap maik. Hay jóvenes que se van al colegio, pero ¿qué pasa con la papá? Cuando hay un reglamento con el colegio, exigen una pequeña cosa, entonces los padres prácticamente fue la excusa, ¿por qué te vas? Te exigen muchas cosas, ¿por qué no trabajar nomás y ayudar en la casa? Por eso hoy en día vienen de toda parte, ya sea lo que llamamos latino, en toda parte aprovechan de nosotros, hacen lo que quieran, porque no entendemos nada. Muchas veces nos preocupamos por el futuro de esta convivencia y pensamos que por medio de la educación se puede hacer gran cosa. Por eso el MEC se esfuerza grandemente como para dar los rubros. Nosotros de parte de la asociación estamos haciendo gran esfuerzo con las escuelas y todas las escuelas son ya registradas, están recibiendo también su merienda, todo esto para que esta gente reciba su educación. Sabemos que esto para los pueblos indígenas es campo nuevo porque antes la educación hicieron las abuelas, los abuelos, los caciques, pero ahora la educación formal por medio del ministerio y también las escuelas privadas subvencionadas, estamos haciendo la parte porque nosotros pensamos que la educación ayuda para que nos entendamos mejor, para que participemos en la sociedad paraguaya. Nosotros no queremos tener dos clases de sociedades en el Paraguay. La sociedad paraguaya es una, es pluricultural, multiétnica, ¿no? Y queremos que todos sean partícipes en esta sociedad paraguaya que aquí en el Chaco estamos viviendo. Según el ACIM, tiene solamente habilitado hasta el sexto grado en las comunidades indígenas distantes a la colonia Neuland. Y eso es bastante difícil. Mira, los estudiantes tienen que salir de las comunidades, de su comunidad, irse a una ciudad donde hay colegio y allí tiene que gastar su dinero, tiene que gastar por la comida, por la ropa, por el viaje y todo, pero es realmente muy difícil para gente de escasos recursos como los Nivaclé o como las otras etnias. Es bastante alarmante, pero el Estado no ve con claridad lo que pasa acá en el Chaco. Hay mucha deserción escolar, ¿verdad? De cada 100 niños que comienzan, probablemente terminen 30. Ahí, viendo el tema este de la pobreza, viendo que hay muchas cosas que les faltan a ellos en la casa, vos te das cuenta que muchas veces no se van a la escuela porque no tienen que ponerse, no tienen ropa, por ejemplo, o no hay comida. A veces las criaturas tienen, qué sé yo, se salen a recolectar, vos les ves que andan con bolsas por ahí, con leña, con latita, ¿verdad? Para tratar de generar un poquito de ingresos para la casa. Entonces, son uno de los motivos que les aparta de la escuela, ¿verdad? La única manera de poder solucionar este conflicto, o sea, este problema social que está afectando la mayor parte de las comunidades indígenas, sería la presencia del Estado. Nawaqinalhus xtatsemaj papa iwo ich'il fanix lawach papa inich'aq tlech pal neijasqanqayax qajaspa ninen qachxamnaqaynaqlim papa amk'uyanalhus xtawo'oy papitqajoyxaxane xtatsemajk'oy pal neijasqanqayax papitqajoyxaxane papuqi qatsitz'awat'exqayu papa amk'uyanalhus papuqi niqlan ejomqayu pal ne'echmaqayaxnaqaynaqlim. Tajtitlan qaswach isjopqa qaswe'la ixam qaswe'la ixam naqatzaychol qastan tz'ajix naqaynaqlim pawa amk'uyanalhus palechixja isjopqa xtawo'oy xanetay pawa tuoyja ixixch'i. Pasamtoy xla xtitan ti xiqaxnaq piqxam. Naq na tlawtzitij xkapiqatzin na va itaq tan t'eyix. Chi titan qax xtantoyix palfan ixtawtlapix piqatzin ixi na va itaq. Lim ningan niknasok ningel way, nanak ningko ningel tomha ningak tlangenkok cacique Mayeto, siklok natma tlapankalok, keltema kelwanyem. Wan tlaningko pay ma título nanakay. Apkilmiyokok matama, apkilmopay lenko. Kakok matapnen yik ma anginyok ningko tlopoktikengek, taneka Ningel tamok ningko tla, no naknan ma mo comunidades, yitnek título pankak, yikhi atlayip kelway, konik na, taningko kampay. Yitnek ningko hay 15 hectárea nko kay, ninam kaktlanakay. Ninga neklo tesalma, kung ninakay. Ika ningel tamok niknaso, yo emsat angel tahom. Tranquilamente, matkikmasom, no ningko comunidad Cacique Mayeto. Yikida beso daga wi gida icha manyak ga. Hie pisi kuchada pes yikida machama jodi. Ya. Wachisa amya manyak ikama ha minyaka han nyaka he mene lota. 10 metro ha hoga 12 metro ha de. Aha me so de. Jodi upo falta muñaka ha. Mudo kodo ñoingan puchaka pie de ha. Mu jodi upo suana ha muñaka. Ha puchaka pie de. Mu poita pota ha muñaka pe odani humami. Gekheto kati ani. Gosi peso kuchege na hai hupa ha myo. Chifas ex noq ex nopite na talxi chaniwaq tletzeje itzatis. Te wel chonje noqojo wel yejuje los. Pate aqluj kawate jachiwan ex ch'ati tawi jatay. Tawi jatay kawat kumjat. Jachinwan. Tawi jatay jachinwan kawat qawo ex paniwaqle. Kaya xaxi tawi jatay noq ex napin ch'aqxana. Kaljuna xch'e nawaqanalus. Tawi jatay jun jate yejajawel e. Xaxi nach'an japeni ch'aqxe te kawa itexian. Kawa talana pisanto. Talxam na pisanto. Texian ixkaqjana. Sasian jate sasian taja yiwtzat'el inaquje lobos. Hoy va a haber fiesta ahí. Hay criatura que busca lata, lata y lo que sobra lata toma, ¿verdad? Ahí se emborracha en un mitad ahí que tiene 8 años o 9 años por ahí. Ahí se emborracha. ¿Y qué va a pasar? Y después la mamá, ¿qué va a tener la culpa? La mamá va a tener la culpa porque no le cuida a su criatura. A mí me preocupa mucho, mucho cuántas veces estoy discutiendo esa comunidad ahí. Como soy una madre soltera, me preocupa mucho porque tengo hijos también. Eso no quiero que le pase también a mis hijos. Te totli jupti janaq xenel noqex qajapite Chit'exan brasileros tlch'akjueslhaniwakche, ha Paraguay tlch'akjueslhaniwakche, Kanono tlch'akjueslhaniwakche, bueno, qejate alemán tlch'akjueslhaniwakche, te koqapajanakxaneljo noqex niatzi'xe'el, niatzi'xe'el anakxaneljo noqex pate napaljunex ech'apawanijo olanalus, pate jawatwanex el juqisa'pe awatmontljayax. Jaystatejaye este nach'an, nach'an papu, nach'anex ka te jo'nex ch'anapisomto, talhexanapisomto kamatas. Este ntleljunex aka chitolxi'nalus. Ampaqana'an, ampaqanatwi'jatay, taqtuwanoqex nawachiyamax ixinawayinkopes, patawi'jatay jun. Tawi'jatay noqex, te watmontljayax, tawi'jatay tlax nijo'qa nakum inpapu. Te taxa'aytaq taq nijo'ajaw xitaqanatxa'ay. Iqoqlonepal kumjat, takum in, k'in este takum in. Koqana pate nijo'ajaw qate isa', jay este isa' patlamontljayax. Frutas y verduras en este vehículo de propaganda. Kawanache'el ichaminxita, yachaqxin juatqaxa'atlus, eno yachaqxin pitlawaqaxanjas, cha'jaxin kawamatas, qaxexin, chipawel, chintawiyexa. Taqti japi, witexian jun, jate jawele. Japit qaxex inka te kwa itexian pe nich'aqxana. Ya chit'exa marihuana como itexian. Ka japit qaxex taqti tan qachin wale kapu, kapu qana qachin tan niwalchay. Como itexian xtan pe nich'aqxana. Yama pilutzjich noqex pa. Ka japisasian xeq pi qawklay nich'aqxan tles, lutzjich tles. Como isasian jun jan naqoyutzat'el. Ka aj ka te ka chiye jup inti te ka chiyam k'en ka watan no te tan qalech junaxa, tan qanwam jaxtapatlayip kupapu, nilech junaxa ka inaw te tan qanwam jaxtapatlayip ka aj patuj. Palechi junaxa no qanalus ka aj tawi'jatay ka qana. Tawi'jatay te nimantljayax no qanalus. Ampaqe'el qaxnokji, ampaqe'el qaxt'juwiyexij t'imajayu paqasitenjayix. Naya axtitajuley, nawatwi'itlajayaxam. Qaxtatanuwanek'oya, yekaljunax t'ixinqatzonjat pa santo. Xtatanuwanek'oya yepaljunax ti yenjom pa santo, ti yiwlanjat pani qaswi'tlajayaxam. Panoqex ya aqaxtaku'tlex, ya aqaxtanqatzichi, palhayichawljayax pa santo. Yo como joven, yo quiero hacer algo en la vida. Quiero mostrar a mi gente que nosotros podemos ser alguien en la vida. Por eso yo, si, yo sé que hay jóvenes que les gustan estudiar, sí, que por favor sigan adelante, muéstrense que ustedes son capaces de llegar a algo más. Necesitamos personas que realmente están entusiasmados de poder desarrollar, de poder explotar las tierras que ellos tienen, de poder aprovechar las cosas que tiene la tierra y ahí abrir un nuevo puente donde diga, el futuro está seguro, el futuro tenemos acá en nuestra comunidad, el futuro nosotros tenemos para que nuestros hijos tengan el pan de cada día. Taqtuyu achanti te jusqajiwiqla, tinich'awacha, pate jajujpanemin japite intaqusqi, jachenasich, pate najutipayunaj kaq, najrechfanxasich jajiwiqla, tinich'awacha. Tinich'anwataqpatawqlaq, pa jajujpanemsita kaqan. jujpanasi kalfanasi kachuksa inawatijawanasi. Yeah.